Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, thov nqua hu nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los nrog rau kuv es kuv yuav rov qab los piav thiab tham txog ntawm Tuam dua. Nyob li tuam ntu no yog ntu 51 kiag lawm. Ntu no tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txhawm rau kom tsis pub nkim lub sij hawm es kuv yuav muab piav xws li tom qab no na. Tuam thiab Npom Sw Toos tus poj niam nkawd thiaj li tau los rau puag tom zos tom no. Ua li cas nkawd los txog rau puag tom tsev tom no, nyob rau lub sij hawm no ces Npom Sw Toos tab tom tawm hauv tsev tuaj nqa taws mus rauv. Ua li cas Npom Sw Toos tus poj niam saib rau Npom Sw Toos no ua li cas ib sab tes tu lawm, ces nws ib sab tes nqa taws lawm xwb. Npom Sw Toos tus poj niam thiaj ntsia ntsia Npom Sw Toos tag nrho. Npom Sw Toos ho tsis pom Npom Sw Toos tus poj niam thiab Tuam nkawd, ces Npom Sw Toos thiaj li tau nqa taws nkag rau hauv tsev lawm. Tuam thiaj li hais rau Npom Sw Toos tus poj niam hais tias, Ub, niam tij, qhov uas tij laug tu tes no twb yog tij laug nrog rau kuv, wb tuaj caum koj nrhiav koj, es thiaj li raug neeg phem muab tua thiab muab txiav tes tu lawm xwb. Ua li no, wb mus rau hauv tsev peb mam li tham. Npom Sw Toos tus poj niam thiab Tuam nkawd thiaj li mus rau hauv tsev. Nyob rau lub sij hawm no ces Npom Sw Toos nrog rau Npom Sw Toos tus poj niam thiab Tuam lawv peb leeg no. Tuam thiaj li hais rau Npom Sw Toos tus poj niam hais tias, Ub, niam tij, tam sim no tij laug tshuav ib sab tes lawm xwb. Ua li koj puas yuav hlub tij laug thiab koj puas yuav nrog tij laug nyob txuas ntxiv mus lawm? Npom Sw Toos tus poj niam ntsia ntsia Npom Sw Toos tag nrho. Npom Sw Toos tus poj niam yeej tseem tsis tau teb Tuam nqi lus li thiab. Ces Npom Sw Toos thiaj li hais kiag rau Npom Sw Toos tus poj niam tias, Ub, koj niam, txawm hais tias koj yuav tsis teb kwv Tuam lo lus los kuv hais li no rau koj, kuv twb tu tes lawm. Txawm hais tias koj tsis nrog kuv nyob los tsuav yog koj ho hais ib lo lus tu moo rau kuv xwb ces kuv yeej zoo siab rau koj lawm. Ho yog hais tias koj nrog kuv nyob los kuv kuj tseem hlub hlub koj li yav tag los. Tab sis mas kuv ib sab tes tu ib yam qhov koj pom no lawm xwb, es seb koj xav li cas. Yog koj xav hais tias koj tsis hlub kuv lawm koj yuav khiav mus koj neej koj tsav los kuv kuj tsis pom qab yuav txwv txiav koj li cas na koj niam. Nyob rau lub sij hawm no Npom Sw Toos tus poj niam thiaj li teb kiag rau Npom Sw Toos tias, Ub, koj txiv, txawm hais tias koj tu tes lawm los kuv yuav nrog koj nyob ua rau koj noj. Vim hais tias thaum koj tsis tau tu tes koj tseem muaj dag muaj zog khov kho, koj twb tsis keev cem tsis keev ntaus kuv li. Hnub no txawm hais tias koj tu ib sab tes lawm los kuv yuav tsis tso koj tseg, kuv yuav nrog koj nyob. Nyob rau lub sij hawm no ces Tuam thiaj li hais ntxiv rau Npom Sw Toos nkawd hais tias, Ua li no na tij laug, yog hais tias niam tij kam nrog koj nyob thiab no ces zoo kawg nkaus. Koj tu tes lawm thiab koj ua qhov twg ua tsis tau los twb muaj niam tij, es niam tij neb ob leeg sib pab ntso ua na. Thiab kuv twb tuaj tau ntau hnub ntau hmo no lawm, es ntshe tag kis kuv yuav rov qab mus rau puag tom zos lawm na. Ces nyob rau lub sij hawm no Npom Sw Toos thiab Npom Sw Toos tus poj niam nrog rau Tuam lawv sib sib tham nkag siab li no tag, ces tag kis sawv ntxov ntxov lub ntuj kaj xwb, ces Tuam thiaj li tau tawm hauv Npom Sw Toos lawv lub zos no mus lawm. Es nyob li qhov no kuv yuav rov qab los piav txog yawg Nchaiv thiab yawg Ntxoov Nab nrog rau Paj Toog thiab Paj Xauv lawm na. Tom qab lub sij hawm es Tuam tso Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd, Tuam tseg nkawd txoj sia, Tuam tsis tua nkawd, ces Paj Xauv thiab Paj Toog nkawd cia li khiav lawm. Ho nyob li ntawm yawg Nchaiv thiab yawg Ntxoov Nab nkawd, nkawd thiaj li tawm tsam nrog Tuam. Tom qab lub sij hawm nkawd tawm tsam tsis yeej Tuam, nkawd thiaj li tau khiav lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm no yawg Nchaiv thiab Ntxoov Nab nkawd chim siab heev. Qhov uas Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd ntxeev siab rau yawg Nchaiv thiab Ntxoov Nab nkawd lawm, ces Ntxoov Nab thiab yawg Nchaiv nkawd thiaj li rov qab npaj lub tswv yim hais tias, Ntxoov Nab thiaj li hais kiag rau yawg Nchaiv tias, Ub, hlob, yuav ua li cas Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd ua li cas txog thaum kawg Tuam tseg nkawd txoj sia, nkawd cia li ntxeev siab rau wb, nkawd cia li khiav lawm, cia wb tawm tsam Tuam tib leeg xwb, koj xav wb yuav ua li cas hlob? Nyob rau lub sij hawm no, yawg Nchaiv thiaj li hais kiag rau Ntxoov Nab hais tias, Ub tub, tam sim no ua li no na, cov neeg twg yog cia nrog wb es ntxeev siab ces tus neeg no wb yuav tsum muab rho xwb xwb li. Koj npaj os, tag kis xwb wb kav tsij npaj cuab yeej cuab tam, wb kav tsij raws kom tau nkawd qab es wb muab nkawd rho soj. Nyob rau tag kis lub ntuj kaj, yawg Nchaiv thiab Ntxoov Nab nkawd thiaj li npaj zuj zeeg mus nrhiav Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd. Ces yawg Nchaiv nkawd thiaj li tau mus nrhiav Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd no ua li cas, nkawd mus txog rau hauv ib lub zos. Ub, nyob rau hauv lub zos hauv yeej tsis muaj neeg nyob li lawm. Ntxim hais tias cov Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv twb tsis nyob tau peb plaub hlis lawm. Tej nroj tej ces twb fab zom zaws ho, tej av tej ces twb muaj muaj quav zaj xws li tuaj tuaj pwm tuaj tuaj ntxhuab lawm. Nkawd mus txog rau lub zos no ua li cas ho tseem muaj muaj tus puav qaib thiab muaj muaj tus puav npua. Ces nkawd thiaj li mus pom ib lub tsev tsav lawj. Lub tsev no nws yog ib lub tsev uas siab li ib tawm neeg ces los ua lub tsev lawj rau saud. Ces yawg Nchaiv thiaj li hais rau Ntxoov Nab hais tias, Ub tub, lub zos no tsis muaj neeg nyob lawm thiab, tab sis mas zoo li tseem muaj qaib npua ces koj npaj na, es koj mus saib seb lub tsev twg muaj taws. Yog tias muaj taws ces koj nqa, koj nqa taws los rau saum lub tsev lawj saum no, es wb rau taws, hmo no wb pw rau saum lub tsev lawj saum no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, ces Ntxoov Nab thiaj li mus xawb tsuag tsuag ntawm Hmoob ib lub tsev no, ua li cas muaj ib lub kawm nyob ntawd thiab. Ces Ntxoov Nab thiaj li nog tsuag tsuag ob peb yav taws rau hauv lub kawm. Ntxoov Nab thiaj li muab ev nce kiag rau saum lub lawj lawm. Ces Ntxoov Nab thiaj li rauv tsuag tsuag tau taws tag nrho xwb, ua li cas lub ntuj nyuam qhuav tsaus zog xwb lauj. Ua li cas yawg Nchaiv thiab Ntxoov Nab nkawd txawm hnov kiag ob lub suab tsov nyooj laws pem ib lub pob tsuas loj tsawv, lub pob tsuas pem mas hav zoov dub nciab xwb os. Ces yawg Nchaiv thiaj li hais kiag rau Ntxoov Nab tias, Ub tub, koj puas hnov li kuv hnov? Ntxoov Nab thiaj li teb nqho rau yawg Nchaiv tias, Ub hlob, kuv hnov zoo li tsov quaj quaj pem lub roob pem tuaj, koj hnov puas yog suab tsov? Yawg Nchaiv thiaj li hais kiag rau Ntxoov Nab tias, Ub, yog kawg, kuv hnov zoo li suab tsov quaj quaj pem tuaj thiab. Nyob li cov suab tsov no ces twb yog Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd los. Tom qab Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd tau dim txoj kev tuag los ntawm Tuam, ces Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd txawm los poob tau plaub tsib tug tsov dub nyob rau hauv lub zos hauv no. Plaub tsib tug tsov dub no kuj tsis yog ib co tsov uas phem phem thiab, lawv tsuas yog ib co tsov zoo xwb, thiab tab sis yog ib co tsov uas muaj txuj kawg nkaus li thiab. Ua li cas yawg Nchaiv thiab Ntxoov Nab nkawd nyuam qhuav rauv taws sov so, nkawd muab chaw pw kiag tib pliag zoj xwb, ua li cas hnov zoo li tsov nyooj los zus los zus pem qaum zos los lawm lauj. Tib pliag zoj xwb ua li cas hnov plaub tsib tug npua mas quaj nrov zib zib zeb zeb rau nram ib lub qab tsev tuaj. Nyob rau lub sij hawm no ces yawg Nchaiv thiaj li hais kiag rau Ntxoov Nab hais tias, Ua li no na tub na, cov tsov no lawv tsis tau thab wb, wb nyob twj ywm os, wb tsis txhob nqis mus thab lawv li os. Wb qhov wb tuaj no wb tsuas yog nrhiav Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd xwb na. Es nyob twj ywm, txawm hais tias cov tsov no yuav ua li cas los wb tsis txhob thab cov tsov no kiag li os. Ces Ntxoov Nab thiaj li hais kiag rau yawg Nchaiv tias, Ub hlob, tsam ib me ntsis ho yog Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd ne. Nyob rau lub sij hawm no yawg Nchaiv xav xav tag nrho, yawg Nchaiv yeej xav tswm tsawv lawm hais tias, Ub, tej zaum yuav muaj feem yog Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd lawm thiab pob. Tab sis hmo no lub ntuj tsaus lawm, kav liam, cia wb txhob thab lawv es wb pw wb xwb. Ces yawg Nchaiv thiaj li teb nqho rau Ntxoov Nab tias, Ub, tej zaum tsis muaj feem yog Paj Toog thiab Paj Xauv nkawd, kav tsij pw, tsaus ntuj lig lawm thiab ces luag tsis thab yus, yus tsis txhob thab luag. Ces Ntxoov Nab thiab yawg Nchaiv nkawd thiaj li tsis thab cov tsov no, nkawd thiaj li pw ib hmos kaj ntug plaws. Tag kis Ntxoov Nab thiaj li hais rau yawg Nchaiv tias, Ub hlob, Ua li es wb yuav mus nrhiav Paj Tooj thiab Paj Xauv nkawd qhov twg? Nyob rau lub sij hawm no ces yawg Nchaiv thiaj li teb nqho rau Ntxoov Nab hais tias, Ua li no na, wb rov qab nyob hauv lub zos no ib hmos seb zoo li cas rau. Wb maj mam soj seb cov tsov no puas yog Paj Tooj thiab Paj Xauv nkawd. Yog hais tias yog ces tab tom zoo lub sij hawm rau wb lawm, wb thiaj li tsis laj mus yos thiab tsis laj mus nrhiav. Es nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, ntu no los kuj tsis ntev thiab kuv muab cheem tseg li no na. Es kuv mam li ho npaj ntu txuas ntxiv tom ntej no. Ntu txuas ntxiv tom ntej no tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Thaum kawg no tsuas thov kom nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo, ua yam twg los kaj siab hlo, ua qhov twg los thov kom raws li lub siab xav xwb na. Es ua tsaug ntau.